jak bakłażan, B banan, C jak czereśnia, D jak dynia, F jak figa, gruszka, G pachnące owoce, pyszne warzywa, zdrowy alfabet już znasz. Na jaką literkę lubisz warzywa, na jaki owoc ochotę masz? Pachnące owoce, pyszne warzywa, zdrowy alfabet już znasz. Na jaką literkę lubisz warzywa, na jaki owoc ochotę masz? Na jaki owoc ochotę masz? H jest jak hurma, I jest jak imbir, J jest jak jabłko, kiwi, L jak limonka, M jak malina, N jak nektarynka. Pachnące owoce, pyszne warzywa, zdrowy alfabet już znasz. Na jaką literkę lubisz warzywa, na jaki owoc ochotę masz? Pachnące owoce, pyszne warzywa, zdrowy alfabet już znasz. Na jaką literkę lubisz warzywa, na jaki owoc ochotę masz? Na jaki owoc ochotę masz? O jak ogórek, P jak pomidor, R jak rabarbar, S seler, Ś jak śliwka, T jak truskawka, W jak wiśnia, ziemniaki, Z pachnące